Sarapan sabaraki gen dua. Gen dua siki. Ngasakeun moal. Sarapan sabaraki gen dua. Gen dua siki. Ngasakeun moal. Ngasakeun moal. Oh, geus. Geus. Moal leur.
habis hujan semalam ini airnya masih keruh banget sahabat, dan di sana ada longsor yang dikerjakan oleh bapak-bapak. Longsornya menutupi aliran sungai. Ini longsornya cukup lumayan besar sekali. Oke, kita ke sini sahabat. China, ngapinuhan iya manya? Hah? Oh. Kemana i jalan? Aduh. Jangan moncor China-nya. Oke, sahabat, seperti ini longsornya. Ini diakibatkan semalam hujan deras banget ini. Saeutik deui ieu molos. Thank you.